Honna Buddho? Buddho ortho hi? Senotte de Buddho ortho hi? Buddho ortho siyen olode ekkan gyan de. Mane tare Buddho hitte hojai oi? Tare Buddho hojai de tar haronan olode sorbogyota gyan age tattun buliyenei. Buddho emon ekkan gyan, bodhi gyanan emon ekkan gyan, je gyanane ei songsaror dugottun uddor oi para jai. Songsaror dugottun uddor oi para jai. Ami duk hi jinis no sini? Ho? Ami duk mone gorede hi duk? Tenga no thele duk, osuk ole duk. Ho? Bile hi hoide gorot jaguluk ole duk, manje hotta habele duk. Ini no mone gorede. Hintu asole settun bej duk olode noi, ei jonmo onagan duk asol hodai. Hittei jonmo ole duk, je hono jinis utponno jodi ole duk hi. Hintu jen utponno obo sen do biloy oi. Biloy oi de sotto, hintu deri guri tai utponno oi, utponno obo, hanokkon thebo, sthiri thebo, te aro biloy obo. Iyan olode songsaranor niyom. Te onittota jinis jittur jeye dukko. Onitto jinissan jittur jeye olode dukko. To sei onittoganottun uddor obar lai argani pottan polim jibe suk pai, sibere Sommok Sombuddho hoide de. Nabile Buddho manjottun sikke harottun no sige de. Harottun noyo sige, no hiccheyo. Haro jonottun mane upodejo no pai, no hiccheyo de. Te nije nije gai gai dhyan bhabona gurinei guri dhormogan lab gojje de. Buddho dhormogan olode oi madi murot bo pani jingiri thaibo. Madi murot pani janye gurinei gat hurinei huri nigila pore. Thik sanye gurinei olode dhyan sadhonar maddhome dinedi ei dhormor gyanan utponno gora pore. Ei jibe utponno polim guribo, ei sibe olode Sommok Sombuddho. Sanye gurinei mastor sara, ingit sara gurinei bodhi gyan lab gorede Sommok Sombuddho, aro olode Pacchekko Buddho, bagigune jara jara agon, igun olokke manjottun suna puribo, ek manjottun upodes lo puribo goi. Edokke doro age, sigunore Srabok Buddho sedokke gurinei hoi ai de. To ikkunu se Buddho, jehetu ami Buddhist noi ne? O, na noi? To ami jehetu Buddhist, Buddho dhormo amare jehetu palei, te tahole Buddho hi? Se jinissan ami bujibar lai chesta guribong de. Bile Siddhartho, Rajkumar Siddhartho ede sere ami se bela no jebong. Hitte hole se kahinini onek sudi sudi ecche obo siyo. Ami hubulo guribong olode Buddhor je honna, iyen tar nogan gunottun hobor pai. De, se nogan gunor moddhe ekkan ejede olode, "Itipi so bhagava arahang." Dei? Ibei sei Bhogoban Orohot. Bhogoban Orohot ortho, Bhogoban mane hi? Bhogoban ortho hi? Bhogoban ortho ami sochorachor jen nahi mone guri, bile srishtikorta amare jibe baneye, amare jibe baneye, siyen none mone goredi? Siyen Bhogoban noi. Amare hono jone no banan. Ama kormo phole ami jonmo oyedi de. Ama je kormo gojji ami, sei kormoganor onusare gurinei ami jonmo oyedi. Amar je hide, te aro ekkan olode bile jemen bo honne, o bile hinjan pholona gom agoj, ei hon rokome Bhogobanor ashirbade gom agong, ba Bhogoban Buddho, Bhogobanor dara gom agong honne, o ekkena ole Bhogobane habar do honne bo. Ei se jinissan siyen olode ekko bhul dharona, sei Bhogoban noi. Eyot itipi so bhagava arahang orthe bujei olode bhagava mane olode bhogo ortho bhogno gorana, ban ortho trishna. Trishna ganere de. Trishna sino? Trishna mane olode sangadik guri hono ekkan jinisor proti ektal gurinei asokti utponno oi, se jinissan bar bar, bar bar, bar bar lobar mone oi, grohon guribar mone oi. Dei, trishna hoi tare. Ei se trishna, senore jibe nahi bhangi pelebo ba hotta gorebo, sinno gorebo, ei senore sibere, senore hoide Bhogoban, bhogno gorana ban aide. Ei hoide itipi so bhagava arahang, ibe olode se Bhogoban Orohot. Orohot mane olode jibe nahi orire hotta gocche, ori ortho mane olode sotru, sotru, sotru sino? Manjer begottun bej dangor sotru hi? Tor sotru agon? He? Tor sotru nei ekkoyo? Sotru agon na nei? Agon. Honna? Honna tor sotru honna? Jadi honna? Tar sotru agon? Honna? He? Tar sotru agon? Honna? Tar sotru agon? He? Sotru sino na no sino? Sotru no sino? Sotru olode mane enemy, hena hini, jibe amar omongolan sai, jibe amare dukko dito sai, jibe amare hosto habai, jibe amar loi mane roi roi no hije, jiber harone ami duk hosto pei, sibere sotru hoi de. Ekkena ole honne bo sotru, mitro honne bo ekkena ole, ei je sotru. Se sotru olode hi honno, hobor po, enemy hoi de Ingrejidi de. Sibe olode honna, se sotrubore jibe nahi hotta gocche, mare peleye, sotru sara oye ebarot. Ei sibere orohot hoi de o. Te se sotru olode honna hobor po? Se sotru olode lobh, desh, moho. Ami je sogedi degi, hanedi sunne, sogedi dene, hanedi sunine, nagodi baj pene, hiyer sporso loi, monor sinta dhara loi je mane ami je lobh guri, o, ei je lobh, ar olode ingse, ingse sino? Ingse hare hoi? He? Ingse goronne ne ekkena ole? O, jemen song song manuj, ikko manje arekko manje hide balettan dei no pare. O, bappore ingse gorer, mabore ingse gorer, beibore ingse gorer, bonnore ingse gorer. O, tumi ikko no dego ye ama Changmaganot, Changma somajjot, song song Changma ek jadere ek jat. Hono ekko manje judi gom ham judi guribala judi sele malen, sibere je hono prokare thili thili, thili thili oleyo mane hide pele dena. Ami Changmagune hingiri bhalo obong sanye gurinei. Jehetu amattun olode ekota dej nei, o, jaga nei, madi nei. Sadanga ma bap, sadanga ma bap jara jara lagot pan tara hobor pan. Sadanga ma bap judi lagot pele malen, sei sadanga magune tara pogunore sodok guri honyo pan. Sadanga bappune pogunore sodok guri honyo pan. Ekkena ole honde Changmagune, mane oi manjor babore ba dagile ba noi, ma dagile je ma noi. Hojpanagan jen nahi tara sodor pogore janye guri hoj pebak, sanye guri onyo jone honoden honyo pan. O, ami olonge jidu jedong sat ecche hi hoide ei Mizoramot, Tripurat, ba Arunachalot, ba Bangladeshot, jidu odo sat. Amar nijosso jehetu madi noi iben, amar nijosso matribhumi noi hinelai, amar nijosso jaga noi hinelai. Amare sadanga po hure para guri jidu odo sat puron. O, jidu odo sat ami hide sadanga po janye iri, sadanga pore janye gore, sanye goron amare. Jidu odo sat. Ami do hoi dibe pulona amare hoj pan, gom pan, ere sere noi. O, nije jokke ekka gom ham guribala sebong, nije jokke ekka unnoto obala sebong, sokkene se arine amare no don. Hoti jidu jado sat, jidu jado se arigen amattun nei. O, sadanga po dokke gurinei sande, o. Te se jagat ikkunu ami goda bekkune hobor pide amattun dej nei, jaga nei, Changmagun olonge undeveloped gorib guri agi. Te se moddhe judi hono ekko manje, ekko manje judi gom ham guribatte judi te judi darai de oi, se gom haman guribatte jokke nahi sebo, sibere aro bagi manuchchune bekkune durine duri thili tuli oleyo tare se hamanottun borjito gorana. Haman jate te guri no pare para. Dejor ham, jador ham, sikke ham jate guri no pare para. Hono ekko manje judi gom hamot judi lamile malen, Changma, Changma ole adi, sibere egor por ingse gorana suru, sibere egor thak, iye, hi hoide, ingse gorobak, pijum guribak, egor por sibere mane bekkune ek hojai hejon de, jahate gom ham guri no pare para. Te sanye gurinei hon jagat, hon dejot, hon jade bala obo. Hono jone sanye guri bala obo na, ekjone bala de ekjone jei no palle, ekjone bala de ekjone sei no palle. Eh? No obo de noni? Ei sedokke dhoronor jinissanire pijum hoi. Ei, mottun bej ekjon ekkena don iye tenga poisa loi har, ei sibere egor mane hi hoide ingse gorana suru. Sibere egor pijum gorana suru. Song song guri ekko adammo manuj ami, ek adamme manuj judi mane te judi ekka judi dole guri judi hebala judi haidi oi, balet guri judi haidi degidi oi, sibere te bekkune milinei mili hi hoide ek hojai sibere ingse gorana suru. Sibere ek hojai tole pelebar sana. O, ei dokken dole ami Changmagun. Nang holede Buddhist, o. Othoso Buddho dhormo, Bhogoban Buddho je hoi ohimsa porom dhormo, ingse no gorana hono jonore, se jagat ami, amare ami ingse gora guri guri, beye beye, bone bone, beye bone, o, babe pudi, mai pudi, hare honna mane iye guri pare. Judi dole iye judi babi sele, ami bekkun Changma ekko bhat pelen manujo dok nonei. Mui je ekjonore je ingse gorongor, sibe je ek hittedi mo bei, mo bap, mo ma, mo bon, edokke nonei. Haron ami bekkun ek jat jogon, ikko jat jogon, se ami ikko bhat pele manujo dokke, ikko bhat pele manuj. Ek goro manuj ami bekkun. O? Manje do amare hi hoide hattadon, hattadon, manje amare ingse gotton ole gotton, manje amare amar balettan no sadon ole no sadon. Ami nije soyong nijosso Changma jat onei pujjono, amare ami pujjono ami gom pabinei, amare ami pujjono ingse ingse pijimi gurari guri. O? Ei Bhogoban Buddho hoide hi horbo? Manujor begottun bej dangor sotru olode ei se pijuman ingsegan. De, jiber harone nije duk pai, manje duk pan. Jemen, jodi mone gor, ekko jodi borobor dola tui jodi dhorocche oi, juro obo na no obo? Agun jodi dhorocche, puri jebe na no jebe? Eh? Jattun je jinissan age, te se jinissan manjore bak dede. O, boroppanattun jurogan age, sen ole tara dholle juro oi. Thik sanye dhoronor de, jodi nijor monanot jodi ingsegan jodi thele mane manjore ingse gore. Sei manuccho do jodi ingse oi, ei ingsegan ebo. Ingsegan baribo. Nije dugi, senotte manjore dugot pele pala se borabor ami. Nei? Ei senollai olode hi de? Se ingse jinissan, se pijum jinissan olode iyode dugor haronan. Sotru bo manjor. Karon senor harone manje duk hosto paide. Ei halodo duk pai, poroborti halodo duk pai. Manosikota bhabe duk pai. De? Bujjo? Te arekkan olode hi horbo? Ingsegan age, rakkan agede ade, sen olode mane rakkan ai, je rag udede jogodo sotte. Ei sen sotru sik manujor. Jogodo sotte rag udede. Ek pola ikkoi hotte de. Mane, iye, ta jo hoide, hoide. Rag hoide ragebatte hotte de, o, ta jo ai. O hoye do, rage para no jai na, hotte de. Hoye do, rage para no jai na, hotte. Eh? Hintu asole hi horbo? Ei se rakkane manuchunore hottoman je khoti gore, nijor gyanan nije ugurey sayo. Ei se rakkan manujor sotru. Dei, are sotru hi olode hi horbo? Oggenota, hobor no pana, sot, osot, gom, bojong, ini hobor no pana, buji loi no paranagan olode sibe ekko olode sotru. Har sotru? Nijor sotru si. Nijore se duk lagede sini. Mottun luppon age, mui duk peme, manye duk no pebak. Mottun ingsegan age, mui duk peme, manye duk no pebak. Mottun trishnagan age, mui duk peme, manye duk no pebak. Mottun oggenan age, mui duk peme, manye duk no pebak. De, ei se lobh, desh, moho, man, dristi, bichikitsa, alosyo, tondra, oddetto, ohiri, onopotropa. Ei docchan sotrure jibe nahi hotta guri paribo, mare fele paribo. Orthat hotta gorana, mare felana ortho mane olode nijor monanottun dabei di paribo jibe. Ei sibe hoide orohot. Jibe orohot obo, ibettun senotte trishna nei, tattun lobh nei, ingse nei, trishna nei. Se trishna mukto jibe nahi obogoi. Trishna mukto ole tattun jonmo lonei loi duk pana, se dukkun te no pai. Osuk onei duk pana, se dukkun te no pai. Buro onei duk panagan dukkun te no pai. Muri jene je, muri jade je duk. O, manje honno be ekkan ole, "O, pholonai aro suge mojje." Oi, oi. Suge hi poran jado? Duge duge poran jade. Dukkun sojjo no one do poranan nigili jai de, oni? Ei se hi hoide morono dukkan no pai. Aro hi duk age hobor po? Jen nahi amone gom no pai. Jen amone gom no pai. Hi dokke dhoronor? Jemen, amattun dap nedi ami gorib guri hedong. Amattun dap nedi amare manje bojong no, bojong hodak. Amattun dap nedi, bile hi hoide gom no gom no jinissan ami lagot pedong. Hintu se jinissan ibe lagot pei. O? Ei, seno ekkan duk. Je jinissan amonottun dap, se jinissan hoide arana. Jemen, agojor ikko hoide po, se pobo muri gelo. Agojor mo muri gelo. Agojor bap muri gelo. Agojor hoide ji muri gelo. O, duk obo na suk obo? Duk. He, te aro olode hi hobor po? Sei loge. Sei loge duk olode aro je jinissan nahi amonottun dap, amonor mone hoi guribar ba pebar, sebar, debar. Ei se jinissanire arana, ei seno ekkan duk. Badi hodai olode Bhogoban Buddho hoide, "Sankhittena pancha upadana khandho dukkho." Badi hodai olode pancha upadan skandho jitto je dukko. Pancha upadan skandho mane olode rup, bedona, songga, songskar, bigyan. De? Rup, bedona, songga, songskar, bigyan. Ei pancha skandho olode jitto je duk. Orthat pancha skandho mane olode amar ei hiyegan. Jonmo lolei dukko de asole de. Senolai jonmo judi ole, haron ei hiyegan thai, rup. De? Rup ottole mane hiyegan. Bedona mane olode ei je feelings adebo, Se feelings an olode bedona, rup bedona. Ei se jinissani jodi thele dukko, songskar bigyan. Badi hodai ai de. Ei se poncho upadan skondo tun mukto oi pare. Orohot jodi ole malen sei dukkanittun goda uddor oi pare. 11gan agunottun uddor oi pare. De, ei Bhogoban Buddho Siddhartho Gotome Boisakhi Purnimat dhyan bhabona gurinei guri te sei gyanan lab gojjede. Orohot oyede. Tar ei jinissani bekkani te nijo sittor bottun nirod gojjede, sugeyede. Te senottei orohot, iti pi so bhagava arahaṃ hoide. Te aro hoide hi horbo? Samma Sambuddho, ortat sorbogyota gyani dede. Bekkani hobor paide. Buddho hobor no pai, edokke dhoronor jinis hissu nei. De, jemon ecche tumi ek dagi iye mane ek pala ekko iye Christian-e hotte de more idu. Hoide bhante, mui hitte Christian oyong. Buddho dhormot hoide punojonmo age hor. Hoide Hindu dhormot hoide punojonmo age. Hintu hoide Christian dhormot hoide punojonmo nei. Esette hoide mui Christian oyong hotte more. Mui tare honge, hi amo hodo bul hoda hocche bai. Hi amo hodo bul hoda, bul galot. Jisu hobor no pai boli ene hi hoide punojonmo hoda te hoi no pare, te hobor no pai hendelai. Hobor pedo do holun. Sette mane te hobor no pai, te no hoi, sen do tai bile nei di nahi. Eh? Ek pala mui ikko iye paina kumot ikko hine jonge idu Demagiri bazarot de. Plastic-or. Mui onge ekko paina humot ikko de na. Hindokke diye ikko nigilo uju surunge. Mui onge sanye noi. Undokke se benga honga bolabo agonne. Pani joma thai di. Hi honne sigunore? Ajo boksora dokke ikko thai do. Oi, oi. E sendokke bola. Na, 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 hode sanye no pai hor. Songsarot hode sendokke noyo bananne hor. Hotte de Bangalire de. Ajajjo hoda no hocchong ar. Mui use gorongotte ikkunu. Mui ikkunu use gorongotte. Dibe agon mottun. Ikkoi no pulotte senotte hine icchonge. Hijeni sale hotte aro. Te no degede sen do mane songsarot no banan hene hobo. O? Ei, iben olode thik sanye jinissan de. Jehetu je jinissan Jisu hoi no pare, je jinissan hide Allah ba Hozorot Muhammad hoi no pare, sen pittimit nei, hene hobo? Age, hintu te hobo no de, sen tar gyanor barade. Dei, jemon ei je Hindu dhormo hodani hong. Hindu dhormo tara je hide sorgo hoda age. Hintu asole sorgo hoyen, iyenor ijebban tara di no paron. Brahma hoda hodon, Brahma hoyen. Iyeno tara hobor no padon. Senotte jara ja jittuman hobor pai, ta sittu do hoide. O? Jattun jittuman gyan age, te sei onusare, gyanano onusare te hoda hoide. Jittun nei, nei de jinissan huttun hobo? Ei senollai olode tara sei hodagan hoi no paranar harone nei hodonne. Boiyot lega nei hinelai nei hodonne. Hintu asole prokrito bhabe nei di na age. Te sei jinissani sittur song durot guri honna hobor ebo? He, ekmatro Sommok Sombuddho hobor ebo de. Jibe lokkho adik kolpo porjonto idot guri pare. Lokkho kolpo porjonto te idot guri pare. Te nijor life-an te nije, te iye hi hoide, te nije bhog gocche. Te nije jonmo loye. Sorgot te nije jonmo loye, te nije hi hoide norogot jeye, te nije hi hoide preto hulot jeye, te nije osur hulot jeye, te nije mane hulot jeye, te nije hi hoide Brahmo hulot jeye, goda bekkani gura phira gurinei guri te se jinissan hobor pai henelai. Jokke first time te jokke nahi dhyan gore, dhyan gotte, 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 gotte sokke jugo bego dangor ekko iye mane sonyasi elo, nam gora ekko elo, sibe idu bhabona gora jeinei jei, sibettun jokke sikkegoi. Bhabona gotte, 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 gotte sibe olode te Brahmalok porjonto jai. Te se Brahmalok porjonto jehetu jai, se bhabona guri edeyo Brahmalogo se gyanan lab gojje. Lab guri guri sadi iyen no jonmobo bondo no gorer, aro do jonmo poribo. Haron sedikko iye dikko age. Ayushkal judi thele mane limit judi thele, limit sej no oi na. Jemon tumi mobile-ot recharge gorode, mobile recharge gorle ekko iye no thai, limit ikko no thai. O? Lifetime no dilone tomar recharge ani. Nitto recharge gora porotte o. Ei se no ekko meyad ikko age. Jehetu meyadto age, se meyadto ole te buji parotte, oi meyadto de sej ole do are jabo do goi sani. Te bijer olode are ittun ugure jei pare na no pare. Hoide sittur do gyan mottun nei. Te tare salam guri loi jeyegoi, aro ekkan jagat jeye. Tattun bidey lonei loi ai de. Aro ekkan jagat jeye, aro ekko dojjegoi. Sibe olode osongo sottor gyan tattun elo. Osongo sotto batte bolte olode jidu ei rup nei, orup Brahmalok sidu. Rupo bolte heyegan hongotte noney mui ni? Sorgot olode rup age, heyegan age. De Brahmalogot do heyegan age. Hintu orup Brahma bhumit olode heyegan nei. To sei orup Brahma bhumit te jokke nahi mane se iyebu, bhabana matro jibe sibe olode orup Brahma bhumit thai. Dhyanor bole sidu ja pare tar loi mane sitto bo loi hoda hobare goi, songga bo loi hoda hobare goi. Ei se songga bo loi mille goi te. Te sot teyo mane se iyegan oi pare. Te se de, senot do miyad age. Ei, 82,000 kolpo poredi, 82,000 kolpo poredi aro jonmo poregi. Sari osongkho kolpo poredi Brahmalogot jonmo poregi, 82,000 kolpo poredi aro jonmo poregi. Haje senollai se jinissan te jokke nahi hobor peye, se jinissan hobor panai, te tattun aro bidey lonei loi, te gai gai bhabana gora suru gojje goi. Ei bhabana gotte, gotte, gotte jokke nahi te sommok sombodhi gyanan lab gojje. Pore chitto bijanon gyan, sottogonor udoy, utponno ona, biloy ona, sei gyan, paticca sompada gyan ai. Te sei poredi olode ei hi hoide manuchun undi jar, undi jadon, ba poro chitto bijanon gyan, manuchun indi jadon, undi jadon, sei gyanani jabotiyo bekkani jokke peye te hobor peyede, o, hi harone manje jonmo loi, hi harone manje hi hoide duk pai, hi harone manje suk pai, hi ham gurinei guri manje sorgot jadon, hi ham gurinei guri manje norogot jadon, hi ham gurinei guri manje peredo hulot jadon, hi ham gurinei guri manje hi hoide osur hulot jadon, hi ham gurinei guri manje tijjok hulot jadon, hi ham gurinei guri manje Brahmo logot jadon, iyeni te dole guri dege. Senottei jemon bo uguro tala jodi building-o madat ikko jodi manuj jodi se thele mane toledi honna berar, honna nigiler, honna somer, honna hundi jar, no debo? Ei thik senokke dhoronor jokke nahi Bhogobane sommok sombodhi gyanan lab gojjegoi. Te te degette, o sottogone iyen ham gurinei iyen godon, iyen ham gurinei ubon odon, iyen ham gurinei ubon odon, ei jinissani dekkegoi. Ami hoi dibo ekkena ole, ekkena ole ek dagi honde, toma Buddho dhormot bile pholodan guri no pare, dobanan guri no pare, omukkun guri no pare, somukkun guri no pare, no honi? Eh, tomare hoi no basiyo? Toma Buddho dhormot do iye porom bole mani no pare honde noni? Hi hi hon? Eh? Balokkani honde? Jinissan olode hi hor bo? Poran bola Buddho dhormot mari pare no pare sen jinissan noi. Buddho dhormo o ba no tui je ode sat. Poran bola jodi maroj, marile pap obode. Tui je dhormo mande sat, tui bicches jano jase no hono hodok hojang nei. Tui bicches no jacche, agunan dhulle mane puri jebe de siyen. Duri sa, puri janya no jai. Puri jebe ni durile? Eh? Eh? Tui bicches no jacche, puri jebe de siyen. Mone ole dori sana. Duribe yo hobor pebe. Ange na no ange. Ei, iben olode thik sanye dondon. Jehetu kormo, kormo pholor ikko olode tar ikko nirdharito jinis ekkan age. Mane ikko poran bola jeda thakke pebo hoito, muri gele pebo hoito. Papor purbo jokkene boribo, sokke tena pholan pede, o? Sokke tena pholan pede. Ei pholan pade somoyot sokke te dukko hoito pede. Senotte Bhogoban Buddho hoide, ei poran bola une bile oggeni une pabo hormo gotte somoy mide pan. Hintu phollo jokke bhog guribak sokke te honne, "O dukko, dukko, dukko. Edok hi duk," honne. Sokke te dukko bhog gorone. Jemon ikkunu ami adi gorib gorib guri agi. Hoto duge hoito jingani hade no peri. Manje ek dagi hi hoide norom norom bichonat gum jade, AC roomot thade. Ami muruddi dang dangi rodot, rod hei hei ham gotte. Hiya? Song song manuj song song den ar den te. O, tattun ektal age, mottun hissu nei. Ek dagiye honde hi, hon bele manuchun bele Issore baneye o. Accha, manuchun Issore jodi banele malen, ek dagire hi hoide majon gorot, ek dagire majon guri baneye, ek dagire gorib guri baneye. Eto selfish chitte, eto mane hi hoide hi honde sinire? Eh, koi hi honde sinire? Mane iye ai, ek dagire gom gojje, ek dagire bojong gojje, ek dagire pidi sai, ek dagire bugu sai no hon nei? O. Te hi ai, igun hi sale tar manuj noi de, ta po noi de nai? Edok puro guri onosono baj sini hoide senollai de. Senollai sinire hoyonge mui onosono baj. Manje gorib ode nijor hormo darai, manje majon ode nijor hormo darai. Tara jonmo jonmantore dan hormo gojjon, senotte tara ei jonomot majon oyon de. Jara jara ami dan guri no pari, ami gorib oyedi. Tumi hotte alsi ni gorib piyai, ek dagi amattun bej alsi manuj agon. O, je majon. Henjan hodagan. Ek dagi olode hide, ta je hide sel moj guriya ham goror, ham guri no pari je, benne hele bellene, belle hele bellene. Oni? Ei, se jinissani jabotiyo hoda bekkani Bhogoban Buddho ekkan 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 dekke de. Ei thik sanye dhoronor. Ikko manje poranbola macche, poranbola manere se poranbola manar pabor phole hi oye ta. Ei se jinissan degine dege senotte Buddho ei niti ani bujei dede. Na bile Buddho dhormot no parede, siyen noi. Tui je dhormo ode sat, hono hojok hojak nei. Tui Buddho dhormo manoj, no manoj, siyen do hono lenden nei. Tui manile man, no manile nei, hojok hojak nei. Hintu kormo pholottun baji jebatte noi. Kormo phol pa puribo. Tui je hormo goroj, se hormo goronor pholan hamakkai guri pebe. De, jemen bo, ek pala ekkoi hotte more, hoide bhante, ei ama Buddhist-une edok guri hoide dan dhormo goron. Ado hoide hugigun bej majon hotte. He, tara do hono dan dhormo no goron, silo no palan, to do majon. Mui tara hongotte ibet hono amar polim jonmo noi do, te se hukke dagire hono ibe tara polim jonmo noi do. Tara hoito emen ekkan jonmo dilak, hi hoide, emen ekkan jonmo dilak je jonmoganot tara sangadik guri dan punyo kormo gojjon. Se dan punyo kormo goranar phole tara hi hoide majono ghorot jonmo inni ai. Hintu dukker bisoy tara se jonomot Buddho dhormo sombonde hobor no pan. Buddho dhormo sombonde hobor no pan boli ene senotte Buddho dhormo hulot jonmo no lon. Buddho dhormo hulot jonmo ni, Buddho dhormo Buddhist-une bekkun hi gurib na? Buddhist-o do Buddho dhormo do majon majon manuj agon do. O, Buddho dhormo maniye majon majon manuj agon. Hintu ami gurib pei ai hittey? Haron ami dan dhormo hom gojjedi. Hintu tai bile Buddhist-un gurib ba ogun majon siyen noi. Manuchun gorib, manuchun majon onde de. Je je dhormo manno sat. Hintu majon gorib olode kormogano darai, dhormogano darai noi. Kormogano darai, kormo phollo loi depend gorede de. Kormo phollo onusare igun ole se jinissani depend gorede. Haje sen olai, je je kormo gojji, hone hi kormo gojji, hone ekkani jemni senor onusare gune ami ekko bortomane per. Ei jonomot ja kichu guribong, sini aro poroborti jonomot no pebong nahi? Obossoi pebong. Ho? Ei se jinissani Bhogoban Buddho dekkede. Senotte te se hoda hoide. Bhogoban Buddhor hoda sare sohosro chokrobal porjonto sunegoi. Chokrobal porjonto, hajar hajar chokrobalot Buddhor sini porjonto te dege. Hintu ei chokrobalor bara onyo chokrobalot ole Buddhor hodagani no lumigoi. Senotte onyo chokrobalot Buddho dhormo nei. Galaxy honne bo ikkunu scientist-une, ei je galaxy onyo dhormo, ba hi hoide Buddho dhormo nei sidu. Hitte Buddho sobdogun sidu no lumon udi. Dei, tumi ami bari bhaggoban oye, Buddho hoda suniber, Buddho hoda dhoriber. Hintu hudukko olode hi horbo, hodo somoy hi oi horbo? Tomare ekka hoda hong de. Sere sere ek dagi agonne, hobalot theleyo, ortat mane bhaggogan pudi udileyo nijor bhaggogan nije ladi maron. O, mui dekkonge hoi ekko po saba bap ma ole ene ole hebar debar age, hintu lega sigibar nei, mon manosikota lega no sigon. Ek dagi po saba ekkore hi hoide gori gori brainy brainy po, lega sigibar mone hoi hintu lega sigi no paron, bap ma sigi no paron. O, accha, se jinore compare jodi golle malen jibe nahi majon ghorot jonmeye, pobotto lega pora sigibar mone no hor. Siyen obhaggota hobo de noni. O, ei amaro onekta sanye de de. Hoto sadhone, hoto duk hosto, hoto dana hijeni, hoto punyo phole Buddho dhormo hulot jonmo loye, jonmo loye, o. Hudukko manye se Buddho dhormogan no sinine, Buddho dhormoganore patta no de. Ha? Berat guri aro hide, ei bad do se Buddho dhormo loi hodok hodok, onyo dhormo lolai tok tok thanne. O, no loni? Tui loi nai? Na, na. Tui loi? Na, na. Okade homol jai jai. Na, na, orot. Mare ekkore. Na, na, dinot, ei na se alo idu, ei Christian. Oye, bad de. Se lamba suro obo, se tuman lamba suro obo noi. Te ikku hodagan suno suno lade. Ei se jinissani jabotiyo hoda bekkani sottogonor soti utpotti gyan Buddho peye. Sottogane hundittun hundi hi or hi nw or, ini hoite jabotiyo hoda bekkani hobor paide. Siyen ole te sommok sombuddho hoide de, sommok bhabe hobor paide. Mane bana ene bade hobor panagan judo, sommok bhabe hobor panagan judo. De, ene bade hobor pana mane olode hi? Ene bade hobor pana, jemon bile hodatte hoda, pottome mok loye. Pottome mok loye. Hobor peye. Sunine sune hobor peye. Manye to sunine sune ba sinokke dhoronor aide. Hintu tui nije hide ta mela jeyot. Tui nije ta mela jeinei je hobor panan judo, sunine suni ba ingide ta ikko sondego loi hobor panan judo. De, nije sojokke denei de, nijor gyanandoi sine se nijor gyanando denei de hobor panagan olode sommok hoi, sommok gyan hoi. Jemen, bhabana gotte somoyot, bhabana gotte somoyot jokkene ikko manje bhabana guribogoi, pulile te hobor paide pulir, homile te hobor paide homer. Petto jokke puribo sokke te hobor pade puler, homede sokke te hobor pade home. Ebong ki te hobor pade hanadi ro judi sunile malen sune, sunette sen te hobor pai. Ei sen tara sommok gyan hoi. Sunette sen hobor paide, sen tara sommok gyan hoi. Bujjo? Ei je heyegan je hukkudur. Heyegan hukkudede hi gorer, hi nw gorer, sen ta heyegan hukkudotte sen ta dole guri janer. Sommok gyan hoi senore. Senore hoide sommok gyan. Ei, se dokke don te pasti hoda bade nijo soge dege parare degede. Senolai sommok sombuddho. Dei, aro hoide vijja charana sampanno. Buddho olode bidya acharon sampanno. 62 babotte bidya age. 62 prokar bidya ni te jabotiyo hoda bekkani hobor pai dole guri. Dei, bidya bolte ekkan, je hono ekkan hamore odhisthan gurinei senore jinissan olode barenar ekkan gyan. De, senore hoide gyan hoi senore. Vijja. Vijja. Pali hodade ole vijja, Banglade ole bidya acharon somponno de. Bidya bolte oi je soreya, soreya, ko, ko, bidya, se bidya noi. De, iyen olode vijja, jenor acharon gurinei guri prapti to jinis. Dhyan sadhana gurinei guri prapto gorone bo, acharon gurinei guri prapto gorone bo, senore vijja hoi de senore. De, ei se vijja acharon gojjede, acharon mane hobor pade noni? Acharon to hobor pade noni, practice gojjede. Se practice tar somponno. Vijja charana sampanno. Buddhore onek jone onekkani haronotte sroddha goron de. Buddhore bujjo? Onek jone Buddhore sroddha goron olode tar hi hoide iye pada pada habor ba hi hoide senokke normal haboranir darai. De. Sere manje mane manjore sroddha goronde onekkani haron thai. Tomare hoi dong mui. Ek dagi olode aloukik shokti ini harone sroddha goron. Riddhi palle sroddha goron. Pholona bile omukkun parode ole manuj hijje no bajaniye. Ikko bile mane hi hoide pholona bile nokke bekkan mane pare. Sunile mane sot hijje bajan do. Omuge bile omukkun pare hole mane hijje bajan. Te bile omuge bile hi hoide tattun bile ekdom hissu nei. Te mane bekkani tiyek gorode. Jemen ikko bhante age te bile tenga no dore. Ek hoda manye sroddha no goron ni. Buddho jugor ghotona ekka hoi dong de. Ikko bole bhante ye, juri bhikkhu. Sibe bole hi gore bujjo ni? Iyen mane ekkan sora ei huledi te thai, ei huledi mane pindasoronot jai. Soragan par oide ekkayo no biji. Suguno bade pindasoron goregoi. Adamme huni honde ba, bhante henekkai no biji. Henekkai no bijje de henekkai pindasoron guri pare. Ene ene ma, bhante bile soragan hingiri par oi, henekkai no bijot. Na, hoide hoi no pare, hobar niyom nei. O ma, hobar niyom nei, ta mane bhante o sale riddhi pare. Ta hamakkai riddhir suge mane riddhir giyane mane ei hulottun o hule par oi oi. Siyen mone hone de manuchchune ekkore sroddha gora suru golla. Se adamot bole paji paji gabujje poi elakka, toma dokke gabujje obak ki oi? Paji dino ne tumiyo? Na paji no goro? Mui berai tore bichone dem, mui paji noi hole. Eh? Oi, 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 oi. Oi, jata nigela donne. Teo se paje paje hoyekko gabujje elakka bole sigune sek don doi. Bhante bo hiri uri. Dappe tara to nabile bhante bor onyo ekkan manosikota no elo. Mane bhanter proti ai. Bhante bo bile deng gore, paji gore, sanye manosikota loi noi. Tara olode tarattun dappe bhante hingiri uron, hingiri lukdon, sini sebatte tara jeyon de. Ene ene jene je sanodi, sei soraganor uguredi bile gaccho delabodi dokke gurinei mane lame gidi. Delabodi udine udi janye ere gaccho de lame go ohuli. Indittun ekko mane se gaccho delabo majkanedi mane te ujolabon gorode, ajode. De? Ei je tar hi hoide se riddhir hoda hobor hone manje ekojai tara sroddha gora suru gojjon none? Onek jone olode senottei Buddhoreyo tar hi hoide hodokkani aloukik jinissani harone tara sroddha goron. Jemen, jokke nahi olode Kopilabostu. Kopilabostu jokke nahi jeye, se Kopilabostu jede lokkene Sakko bongsogune tara ekkayo sroddha no goron, ekkayo riniyo no san. Tara honna bole bujini, "Jo, tumi hakke jo, gurogunore hakke hakke diba de, tara roye pijedi, ami age toma pijedi." Ta Buddho degatte Sakko bongsogunor ohongkaror harone tara more sroddha no gotton. Te hi gojjede sen olai? Ekko riddhi ekko degede. Emen jor dede, joranot olode jatto jatto mone hoye tara bijjon, jara jara mottun bijiber doriyon, jara to bijer mone tara no bijon. Sanye guri pojjede jorani. Dei, te hi gojjede aro? Akash marge udine udi songkromon gojjede. Akash marge udine udi hide sonyo jagat boine boi, ikko Buddho lecture gore, ikko Buddho hide songkromon gore. Ei se jinissani jon dekkon te salam guri pujjonde. Dei, onek jone olode Buddhore, onek jone olode aro manjore ai de, manje pada pada habor subor ole salam goron de. Ikko bole Buddho jugon moddhe ikko olode Mokkali Gosal. Ghotona hi oye tomare hong. Ba, se manuccho ai. Te thaide olode manye orot gabur thai. Manye orot gabur thai bichi bichi ok. Te ekdine hi oye bole dud doye goi gurubottun dud donei te ette somot ekko ajare mane hi hoide se tobabo bangi peleye. Duttun goda bekkan dali pojje. Duttun jogon goda dali pojje dege te ta girocchottun ikko gele mere hebo goi. Te se dore hi hoide de jiye goi. Ada podot lagat peyon suruni. Sure do lagat peyon suruni mane hi hoide tare iye, ibe bile hi, ibe hi tare ludibatte bebosta gottonde obode ai. Ene na dojjon, iyen doron, ubon doron, biji bicche okto, indi dole birit, undi dole birit guri nigile jai, se dokke gotte te habor subor penjilon bekkani pojone, bekkani pojeye goi. Bekkani pojone hi oye? Mister Langta. Ha? Ei je Langta hona hoide bile loror loror bade dei dungo. Jade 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 somoy manje dine de, "O ma, ibe de ekko orot lumi gide ama adamot." Habor subor sara. Ego jai puro sibere salam gora suru. Wah, manje bole ego hoi, hoi mola, thoi mola, pide. Iyan nanakkan bangi bungi tara nije nije seba pujo gora suru gotton. Ei sittun je Mokkali Gosal, te ekko iyot dhormo jajok oi jeyegoi. Mokkali Gosal. Nei? Onek jone sannye guri pujon. Bhogoban Buddhore tar iyot haboran noi, te tar se thiyakkan noi, sini se onek jone pujon. Senokke sroddha goron ai de. Senokke hodokkani mane, te aro olode sennye gurinei hodokko manje agonde tar rup rong sene seyo mane aro tara pujon. Buddho bole sangadik dol manuccho bo. Dei? Mui mone hoi babi sange Buddho ajole gicche chere dol elo parangotte ai. Sogo jagat sok, nago jagat nak, hana jagat han. Eh? Hananiro mane se iyan judo. Te plus olode Buddho tar thele naki mane attani aduman pore, hogoraman juri pore attani ai de. Amar do iye, iyen dangor, iyen sigon, dokke dokke do. Buddhor adottur hotte iyeni holatturo dokke bile song ekkore. Ekka yo bej kom nei. Attani ekdom song, anguluno song. Puro song bekkani. Amar do ekka benga honga thai noni, tar sanye nei. Tenga huccho yo. Ama huccho do mane benga honga de noni. Ek haja udi, ek haja no udi o. Buddho huccho puro song guri puri. Song guri pore. Tenganiyo song. Indi mane muribottun dokke puro song guri porede Buddho huccho. Tengani puro song ai tar de. Ortat sedokkedi ele mane manuchchoro sangadik ekko dol manuj elo, bor manuj elo, ojole dangor elo ai, guri sele malen. To sei jinissanire sine seyo onek jone aro sroddha goron. Ei, sine sine seyo ai. Ta hodo jone olode aro tar tiyak titikka, iyeni sine seyo sroddha goron. Hodo jone de, tar tiyak titikka. Hoto kisu mane te je tiyak gojje, jemen tomare amare dhormogan bilei dibatte Bhogobane 550 jonmo te jonmo lolo, jonmo lolo, jonmo lolo, iyede parami puribon guri guri oi te jonmo loye gidi. O, te Buddho oye gidi. Aje sen olai? Se jinissani sine seyo mane tara onek jone pujon. Ei, senotte Bhogoban Buddho tar bidde asaranani bekkani somponno gojje. Riddhi siddhi hoite jabotiyo hoda bekkani somponno gojje. Ei senotte hoide bijja sarana sampanno. Sugato lokavidu. Sugato ortat sugoto. Sugoto hoide de. Manuchchune suk santi ei jinissani tar mane jabotiyo hoda bekkani hobor pai. Te nije dugot no pore. Ek somoye hi oye? Iye, Kosal Raj Prosenjit naki Bimbisar Raja, mane pijor gojje goi di, Buddho sokkene ekko gajor tole boi elo. Bhante henjan dole guri gum jeyoj. Buddho hotte jei manuchor, je manuccho gathabotik siyanire hoye, bol pojje manjor pot lamba, Gum jei no pacche manjor ret lamba. Onasokto gonor suk santi bekkan same soman obosta. Suk duk soman obosta. Sanjire hoye gatabatik de. Orthat mane jara bol pojje manuj obak, ikko manje bol pojje adi no pare, sibe jodi ta jodi podedi jodi adi sadi oi, tatte pottan baloktur durot pebo, te durot pebo, pot durot pebo. O? Te jodi gum jodi no ejede oi, monano jodi nanakkan jodi hoda hodi oi, jagon jodi thadi oi, se manucchotte te retto lamba pai. Gum jabo yo do shotgun mara jai dino ni? O, gum o jabong shotgun mara hokke pore hobor no pei. O, hintu jodi jagon thele sokke retto lamba. Te jara nahi suk ebong duk ei jinissattun mukto oyon, jarattun sugo nei, dukko nei, tara judu thedak sat tara suge than, arame than tara. Karon se dukko onubhuti jinissan nei, tattun suko onubhuti jinissan nei boli ene jidu thedak sat arame thebo, santi guri thebo. Dei, ei Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho jidu jede sat te santi thai. Aro hoide lokavidu, lokavidu, lokabid Bangla hodai. Orthat loko, 31 loko bhumire te bitte de. Bette de, bedi pacche de. 31 loko bhumi mane hi hi hobor po? 31 loko bhumi olode sari opai. Hodok olo? Ser o. Ek monusyo bhumi. Hodok olo? Te sogan sorgo. Hodok olo? He? 11. Te hide sulogan rupo brahmo. Hoyen olo? He? Hide guri jode? He? Hene 32 olo, sulo ar 11, hene 32 olo de aro. O ma, huttu hede do pare, jodo pare. Sade nyo na obode? He? Te seran olode orupo brahmo bhumi. Hoyen olo? Ei 31 loko bhumire te bette de. Hi hi? Jemen sari opar moddhe begottun akke olode, sari opai olode hide? Norok. Norok hi hobor po? Manje poran bola marile, sur gurile, sanna gurile, mije hoda hole, mattole dorede jinis hele, jara jara hebak, igune tara sei norogot jan. De, norogot judi gele, bana sere hotte agun, se iyet uju bana dukko hosto pebe thanagoi. Norok. De, norok jontrona. Norok, arekko olode peret. Peret sinu? Hi? Ejong tore, borere hukkun hotte peret. Ei pittimit manusso sara jidu, ei pittimit olode noi, dega no jiye poran bola agon olode ekka peret hoide. Poran bola agon dode pittimit de, dega no jadi ai sogede. Sigun peret. Preta bhumi hoi sigunore. Jeben bo ekko manuj mole bo preta hulo jai di. O? Preta hulo olode soba botte preta, Buddho 12 botte preta bak gocche. Siyottun olode preta hulo judi hono jone judi jonmo lole goi, sidu, bujjo? Sidu ole ami do idu bebsa banijjo gurinei guri, guri bole yo ai. Ar tengani judi gom tele jum habinei bui gurinei ole hei paribong o. Bebsa banijjo gurinei ole hei paribong none. Hintu sei preta hulot olode bebsa banijjo no sole, jum buiyo no sole, hissu no sole. Preta hulot hissu nei sini. Judi hono jone judi preta hulot judi lumile goi, sidu bana bana bhat pani hissu nei bade dukko hosto pei pei thana goi. Bhado nei, paniyo nei, habor suboro nei, hissu nei. Jar golleo jar, hal poleyo jar hai thak, gorom oleyo gorom heye thak. Ami do ye jar pole, he, hijecche hombol no uri ye. O, ujje ole hijecche pena bana hei nei. Tara idu senokke hissu nei. Pet pulle bhat de, pani saj gile pani hei. Pani saj guri guri thebanne bole to pani hei no bande. Diginala sindi ekkan ghotona ekkan sunilung de gelle, ei agedi jeyonge lokkene. Ikko bole mile, 7 bojocche mile ikko bude beye de. De, se milebo bana mane bude pai. Iskul bondo. Jeredi boiddo dakkon, boiddo gune hub thu sa phu pha su sa guri selak nei, hissu no olo. Ene ene te hoide bole more boiddo gune mottun bhante lagibo de, bhante paribekke. Te se bhante bo hijeni de sotte tare, bhante bo tare mane ekko mokke di, ta je bole heye de. Mokke bo dinei diye de, ek gabala mokke bile bekkun heye de. Hi, hotte bole 12 bojor pore te ecche pet puron hei pelungi. 12 bojor pore. Se hoda bole hotte de. Ene ene, ei sot tare kahini hoide de. Tripurat nahi jokke tara soronarthi parodonnoi, sokkene bile ada podot guro ode mocche de. E sidu gari guri jeyonnoi de. Tara gorbogune ai de. Te sittun durinei ede mane sidu aro se soronate pirilakkoi, ei gurilak, sei gurilak, senokke jabotiyo goda bekkani janayo. Hintu tara je dhormo punyo guri no don, songho dan guri no don. Dhormo guri donne olode songho dan guri donne, punyo bile donne se de. Tumi dhormo hajo ni hona bola? Eh? Bana hano jeyo. Dhormo bana hebatte no jai se, punyo se bile dibatte jai se. Re? Jeba. Dhormot jeba. Manuj judi mole jeba. Hoda suno. Manuj judi morone jeba, seba hoi. De? Ham bol dibe goi dorkar lagile. Te aro olode dhormo judi ole se dhormot jeba. Hitte jeba hobor po? Buddho bondona guribe goi di. Bhante bondona guribe goi di. Se hitte jeba de. Dan guribatte jeba de. Dhormo judi gele malen sujug ekka lage. Mui tomare hoi dong hi hi lab oi de. Dhormo gele hi lab oi? Jemon tui dhormot jeyot, tottun tenga poije hissu no lakke bade tui bina ek tenga horoj nei bade tui hoide punyo hame paroloi. Karon girossune jabotiyo otto poriskar, songho dano set, otto poriskar asa, Buddho murti, ajar batti, mombatti, nanakkan hini uno dan no goron si. O, te tui sodo tara loge tui danot mije paroloi. Ei sot tui punyo pele. Te jibe nahi mojje, mojje ta sibe tor sidu hudummo judi oi, tor somajje judi oi, tor sine pujjo manuj judi oi de oi. Te tui sot jokke nahi idang me ñatinang hotu sukhita hontu ñatayo hone jokke punyo dalibe noi, pane dalibe noi. Se tottun punyoan te bada par. Ei sokke tare upokar gora obo. Hintu judi bana judi ha jacche oi, sokke hintu se manuchchore khoti gora jebe de tui. Hittey? Haron ageyo udinye, neyo udinye, bana hebegoi, hi lab olo? Ham gocchong ni hangotte ai. Accha dok, hi hoide, hei no boro, hi hoide, sen ekka hoda olo na. Manuj ole manujotte manje ham bol di puribo do. O. Hintu tui se iyot se uddeccho loi no jebe, hebatte no jebe, tui jebe dale ham guribette, punyo bol dibette, tare punyo bhag dibette, mojjede manuchchore punyo dibette. Karon jara jara moron, sidu murile tara bhat pani hissu nei di do, o? Sette gore guri. Edare dhormo punyo hissu guri no don do. Hissu hei no pai. Ikko sero hittedi bile pani bejai. Ikko song moddhe ikko sil, ta tutto udonye tut. Toledi pani, pani ek pudo pani hei no pai, 12 bojor song. Ek pudo pani ona hissu na bole agede. Ene ene sotte tara holakke bile iye mui tore sette punnebot bhat habem, tui mane mondirot jej, se hoda hoyede. Ene ene sedinne, jedinne nahi purnima, sedinne maigodi bor bor ro guri gan bajede nai, se perettoi sot jei no pare. Sot jei no pare mane iye, hei no pare goi, de. Indi sokkene mane bhante hoye do tara bile ebe iri di ja. Ei mile sobore iri de hoye do. Te iri di da jeyegoi. Ene ene jeinei je mondirot sidu mane habebo. Se aja loi ai. Ene ene indi habe no pare, je aro indi docche. Te ene ene ekdine se gorot dinani mane habeye bhat, je habeye de ajigiri sigiri ade. Habanar poredi ene ene ekdine aro se docche. Ebarot bole hissu nei, onyo ekkan gan no gai, nana ekkan no gore. E dakkot olode bana lamba, lamba, lamba hoye bile najede. E aro hi olo, hi olo, hi olo bidire lak. E jottone bile bhante mottun habor subor nei de, songho dan guri de. Ar mui dimmi ai hon. Noi, bhante mo po sabai guri de uribo de. Mo gede hudumo guri de uribo de. E te ta hubo te sot guri, tare jokkor songho dan guri di. Te uddor oi sotto. Ei pere olok gele olode sanye dhoronor duk. Dei? Pere judi ole goi sanye dhoronor duk. Je idu thande je sere sere bo dol lagai de honne bo. Dol lagai de honne sigun pere ecche sigun. Pere de se dol lagai amar gede hudumo se. Te amare sinon, amare sinon de. Ei sedokke igun se sigun. Sigun se dol lagan de. Dei? Ei aro olode hi horbo? Se loge olode preto, tijjok, tijjok sino? Tijjok olode eman, eman. Eman sino de noney? Hi, eman hi? Manussor bade ei pittimi jidukkun sugedi dega jai de porambola jidukkun bekkun eman. De, manuj bade jidukkun dega jai, porambola jidukkun agon, igun bekkun eman. Macchoyo eman. Eriye bukkoyo eman. Hati huyo eman. Bekkun eman. Tijjok kulo judi jonmo lole goi. Sangadik duk. Hittey ni? Sidu tijjok kulot olode noi, tijjok kulot judi jonmo lole ai. Habor subor do nei, do nei, no degode noney ekbaro. Tarattun olode ijjottano nei. Tara olode banana hi thai? Hana sidi, iye, gumo sidi, Aro doro sidi. Nitto poran ittu thanda hokke moron, hokke moron, sen sangadik doran. Mane sangadik doran. Tumi no dege je pekkune gari dile tas ros phat uri jano de. O? Ei sanye guri thande. Dei? Te aro olode osur hulo judi gele, seyo sangadik. Osur hulot aro ekko olode. Osur hulo judi olode, judi gele olode noi, ene ole manuchun ole debota dok bole, debota dok, debota mane sorgor debota ai. Te tara hi goronne? Tara hojja hojan beye beye, bone bone, beye bone, ma pudi, bei pudi, ekko mane bana hojja hojan de. Hudukko manuchchorore se osuror hajjek thadi sidi, tara eko jai dalo dalo eko jai hojja hojan de se. Beye beye hojja hojan, ei beye ma, mai pudi, babe pudi hojja hojan, ei osuror hajjek hoide sinire. Tumi sanye no hojje hojje, manje loi hojje no hojje, manuj ole mane manje loi hojje hojai o. Osule hojje hojan na de. Tumi senokke dhoronor hojje herengal no guriba. Hongor akke dirinei. Sidu gele ole senokke hana huttri loi jinghaniyan hadade oi. Dhormo punyo guribar sujukko no pai. Buddho senotte hoide sini olode okkon. Dei, punyo guribar somoy noi de sini. Okkon hoi senolai. Ei sedokke dhoronor sini Buddho hobor peye. Aro manusso jonmo, te aro olode sokan sorgo. O, sulogan rupo Brahmo, seran orup Brahmo bhumi. Ei jinissani te ekkan, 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 ami ikkunu tomar jinghani tumi janye de degor, sanye de dekke de. Sen olode Lokavidu hoide de. Orthat lokkoganore 31 lokko bhumire te bette de Lokavidu. Anuttaro Purisadhamma Sarathi hoide. Purush dhomiyo sarathi. Buddho olode onuttor purush dhommo sarathi. Ikko manuj osabin, ikko manuj murukko, ikko manuj ogyani, ikko manuj bile iye sigunore domeyede Buddho. Jemen Nalagiri hosti, mot habiboi mane ek hodai manuj mari pele pele ejer. Sei Nalagiri hostire domon gojjede Buddho. Nei? Alobok Joggo, edok guri manuj mari pelai, eibar je jai thai tare mari pelai. Sei Alobok Joggore domon gojjede Buddho. Senotte hoide Purush Dhommo Sarathi. Satta Deva Manussanang Buddho Bhagavati. Debo manujo bekkunor olode sasta, sasta. Orthat sasta mane ole sason korta. Manuchunore gom pot degei diye. Manuchunore gom podot ani. Jai? Hono ekko manje judi Buddhor upodeje sole, Buddhor dhormo dode judi solede oi, se manuccho te honodin duk hosto no pai. Norogot no jai, tijjok hulo no jai, preto hulo no jai, osur hulo no jai. Bujjo hodagan? Ei senore hoide senolai Bhogoban Buddho senotte olode satta, orthat master, perfect master adi, upojukto master. Satta Deva Manussanang Buddho Bhagavati adi. Ei senotte icche olode ikko Buddho Bhogoban. Ei sibe olode honna Buddho. Bujjo hodagan? Buddho ortho bana bana iyot Siddhartho Gautomore no bujoi. Tar gyananore bujoi pode senolai. Te ami jara jara Buddho dhormo maneye, ami Buddho dhormo jara jara paleye, amar senolai olode sei ubodessani doge doge solana. Sei ubodessani doge doge solinei soli olode hidi